Аԥсны Ахада еиҭалхрақәа иофициалтәым рлыҵшәақәа рыларҳәеит хәажәкыра 22 руаха, Аԥсны Ахада иалхратә штабқәа имҩаԥыргаз аихшьаалақәа инарықәыршәаны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Хадас далхуп Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩыс Бадра Гәынба. Абри аухаҵәҟьа Аԥсны Ахадарахьы кандидатцәас иқәгылаз ахҩык рахьтә Аслан Бжьаниеи Адгәыр Арӡынбеи алхрақәа рлыҵшәазы рнапқәа еимырхит. Иахьа Аԥсны алхратә комиссиа хада имҩаԥнагеит аилатәара. Акомиссиа ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа инхарҭәааны аус зыдулоу аихшьаалақәа рахь диасаанӡа иазгәеиҭеит, хәажәкыра 22 руаха ирылаҳәаз заатәи алҵшәақәеи аҵыхәтәантәи алҵшәақәеи еиԥшымзаара дук шрымам. Алхрақәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан 18-тәи ахәҭаҷ ишаҳәо ала, алхырҭа ҭыԥқәеи аҭыԥ хадақәеи Москвеи Черкесски назлоу рпротоколқәа инарықәыршәаны Аԥсны алхратә комиссиа хада алҵшәақәа рыланаҳәеит. Число голосов, поданных за кандидата в президенты Республики Абхазия Ардзинба Адгура Амирановича, 33 686, что составляет 35,42%. Число голосов, поданных за кандидата в президенты Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича, 53 741 голос, что составляет 56,5%. Число голосов, поданных за кандидата в президенты Дзябчба Леонида Юрьевича, 2114 голосов, что составляет 2,22%. Общее число голосов, поданных против всех кандидатов в президенты Республики Абхазия, 1666. Общее количество бюллетеней, признанных недействительными, 3902. Анаҩс Ҭамаз Гогиа алхратә комиссиа хада аӡбамҭа рылеиҳәеит. На основании статьи 18 Конституционного закона Республики Абхазия о выборах президента Республики Абхазия Центральная избирательная комиссия Республики Абхазия решила: первое, считать избранным президентом Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича, набравшего 53 741 голос избирателей, что составляет 56,5% голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Второе. Считать избранным вице-президентом Республики Абхазия Гумба Бадру Зурабовича. Кто за данное решение, прошу проголосовать. Аҵыхәтәантәи аихшьаалақәа анрылаҳәаха ашьҭахь, акомиссиа алахәылацәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рлыҵшәазы апротокол ишақәшаҳаҭу ала, еицҿакны рыбжьы рҭиит, анаҩс уи рнапы аҵарҩит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.